Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihi ahlu sidki wal majdi wal wafa, amma ba'du. Wa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadratal mukarramin, para pinisepuh, para alim, Pak Bapak Camat, Pak Koramil, juga Pak Kapolsek, Pak Lurah dan perangkatnya, bapak-bapak, ibu-ibu dan saudara-saudara sekalian. Alhamdulillah pada malam ini kita sekalian masih ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan sehat wal afiyah, sehingga kula kalian panjenengan saged silaturahim, saged pepanggihan, saged bertemu dalam rangka halal bihalal dan pengukuhan pengurus jamaah putri Langgar Kulon Kediri. Kenapa Langgar Kulon iki perlu kula aturaken sekedhik mawon. Langgar niku asline namine Musholla Al Ma'ruf. Karena nggen kula niku pun enten langgar. Lah niku enten langgar malih kilene ngoten. Mulane diarani Langgar Kula. Jadi resminya langgar itu namanya Musholla Al Ma'ruf. Ngoten. Jadi karena kita niki wong Jawa ya kata-katane mboten musholla numpane kan gadok malahan. Padahal jane soalnya kalau musholla itu memang tempat untuk orang sholat. Lah di langgar niku nggih tempat orang untuk omong-omongan, tempat orang bukan hanya sholat. Kalau langgar itu kan nggih biasa mawon. Kula mboten badhe panjang lebar, namung nggih sak mampu kula mawon badhe matur teng ngarsa panjenengan sedaya. Kula niki wau macak Gus ngoten. Dadi sarungan keton. Rodok sumu dan sebagai hamba Allah, tugas manusia niki wonten kalih setunggal adalah ibadah, mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingkang nomor kalih niki sebagai khalifah dalam arti dakwah yang operasionalnya dengan berbagai macam cara. Pertama dengan jalan nasihat, jadi petunjuk dan tuntunan yang benar untuk mencapai peningkatan diri secara positif, itu nasihat. Nah, kadang-kadang nasihat ini akan menjadi fatihah. Artinya kelihatannya seperti nasihat tapi ngelok-ngelok nih wong, menyalahkan orang lain. Namanya fatihah. Ketoke ngekei nasihat tapi nggih mojokne wong liya dan lain sebagainya. Satu dengan jalan nasihat, jadi petunjuk dan tuntunan yang benar untuk mencapai peningkatan diri secara positif, itu nasihat. Kedua, dengan cara ad-diayah. Diayah itu kula kalih panjenengan duwe konsepsi-konsepsi untuk supaya didukung oleh orang lain. Jadi propaganda nggih kados ngeten iki.
Ngeten iki namine ad-diayah. Mengenalkan konsep bagaimana bisa mengentaskan kemiskinan, mengenalkan konsep bagaimana keadaan sosial ini biar damai. Itu namanya ad-diayah. Sampean punya ide, sampean punya pemikiran, sampean bisa nulis, sampean memiliki konsep-konsep yang bisa membuat orang lain pena, yang bisa membuat, itu namanya ad-diayah, da'ayat diayatan. Yang ketiga dengan jalan al-balagh. Al-balagh itu tabligh. Jadi memberikan informasi secara aktual, apa adanya, walau kana murron, senajan niku pahit. Ini halal, ini haram. Iki bojone tanggane, iki bojone lan sani sing katakan ngoten niku. Ini juga resiko. Lah ini biasanya nggih sing saged ya orang-orang sing wani-wani ngoten. Walau kana murron, tabligh niku dalam bentuk memberikan satu informasi sing jelas. Niku sakniki ya rada jarang. Terutama afdhalul jihad niku kalimatu haqqin inda sultanil jair. Jadi mengatakan yang benar adalah benar kepada pejabat-pejabat yang salah. Niki nggih rada ruwet ngaten. Ruwet. Yang keempat niki dengan jalan amar ma'ruf nahi anil mungkar. Amar ma'ruf nahi anil mungkar ini mendorong kepada perbuatan baik, mencegah kepada perbuatan-perbuatan yang tidak baik. Ini yang paling berperan adalah pejabat. Itu akan bisa man ra'a minkum mungkaron fal yughayyirhu biyadihi. Fa'il lam yastati fa bilisani, fa'il lam yastati fa biqalbi wa wa'at afil iman. Jadi kalau kita melihat mungkarat maka kita harus hilangkan dengan kekuasaan. Kalau tidak punya kekuasaan ya kita omongilah, kita dengan lisan. Kalau dengan lisan tidak bisa, kita ingkar di dalam hati, mboten setuju, teng ati mboten diucap. Soalnya engko lek diomongne ndadekne tukaran lebih besar lagi. Jadi ada 4 pilar sebenarnya di dalam Islam. Cuman kita niki nggih nggadahi setunggalipun kewajiban. Kewajiban pertama itu namanya hifduddin, karena kita beragama Islam. Jadi menjaga agama ini dari hal-hal yang bisa merusak agama itu, baik dari keyakinan, perbuatan, dan ucapan. Itu adalah merupakan kewajiban yang harus dilakukan oleh setiap orang muslim. Mestinya nih setiap orang muslim. Jadi kita harus menjaga agama ini dari akidah yang sudah kita yakini, baik keyakinan, ucapan atau kelakuan. Yang dulu pernah dilakukan oleh salafus saleh, serta tetap menjunjung tinggi dan melaksanakan prinsip-prinsip ahli sunnah wal jamaah. Dari tengah Indonesia ini itu mayoritas adalah ahli sunnah wal jamaah, termasuk pendiri-pendiri bangsa ini baik secara diniyah atau istimaiyah. Niki memang kewajiban dengan senantiasa menyebarkan Islam ini secara damai
dengan menyebarkan Islam ini secara mengayomi, dengan menyebarkan Islam ini nyaman. Itu sesuai dengan Al-Quranul Karim, diutusnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alam. Jadi Islam itu satu agama yang damai, sesuai dengan makna secara bahasa. Yang kedua, mengke kedawan kula. Jadi kedawan sementing ndang mangan mawon terus. Niki halal bihalal awake dhewe dirungokne dhewe ngoten. Yo nggih ngeten iki ya. Yang kedua, ada yang namanya hifdzud daulah. Hifdzud daulah itu menjaga negara dari hal-hal yang bisa merusak kesatuan dan persatuan bangsa Indonesia ini. Itu adalah kewajiban kita bersama. Pendiri bangsa ini sudah bersepakat bahwa negara ini berdasarkan Pancasila, UUD 45, dan Bhinneka Tunggal Ika, dan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Itu adalah merupakan tanggung jawab kita bersama. Jadi kalau kita tidak hifdzud daulah niki dosa niki. Sebab kita ini hidup di bumi Indonesia, menghirup udaranya teng mriki, mangan teng mriki, ngombe teng mriki. Lek kalau negara kita ini dirusak oleh hal-hal yang tidak baik, persatuan ini akan dihancurkan, maka yang paling berdosa sekali adalah umat Islam. Karena umat Islam ini adalah mayoritas. Sehingga umat Islam ini kedah nggadai roh jihad. Bagaimana supaya negara ini yang sudah dicanangkan oleh pendiri-pendiri bangsa, Pancasila itu, Undang-Undang Dasar 4 pilar, Bhinneka Tunggal Ika, dan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Yang ketiga, ada yang namanya hifdzul amanah. Hifdzul amanah ini rada angel itu. Kita ini untuk jujur kepada diri kita, jujur kepada orang lain, jujur kepada Allah Subhanahu. Indonesia ini termasuk negara yang mungkin korupsinya banyak sekali. Jadi kita juga prihatin. Karena apa? Karena untuk amanah nih sekarang sudah agak amburadul. Jadi hifdzul amanah nih bagaimana supaya kita ini belajar jujur kepada diri kita sendiri, untuk keluarga kita, untuk lingkungan kita, jujur kepada orang lain, dan jujur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang nomor 4 ada riayatul ummah. Lah niki yang sakniki awake dhewe karena mungkin kemajuan teknologi belum siap, atau karena mungkin ya zamannya nggak tahu, untuk menjaga dekandensi moral, untuk bagaimana supaya moral bangsa niki mboten amburadul. Niki awake dhewe ya rada prihatin ngoten. Riayatul ummah niku njogo umat niki bagaimana supaya umat itu tetap di jalur-jalur yang benar. Jadi menegakkan kebenaran, menegakkan mengajak umat niki bagaimana supaya umat niki cara kesasare mboten nemen-nemen. Itulah mungkin yang mampu saya sampaikan. Harapannya harapan saya moga-moga lantaran kita mengadakan pertemuan seperti ini, halal bihalal itu sebenarnya saya pernah hanya membaca saja, ya setengah kelingan setengah ura.
Pertama kali yang mengadakan namanya Mangkunegaran itu Samber Nyowo. Samber Nyowo ke awal berarti. Di Kediri ini juga ada pesariannya Samber Nyowo. Di PGSLP Jalan Berijaya nih, Jalan Berijaya. Tapi Samber Nyowo berapa itu enggak tahu. Itu di Kediri juga ada. Samber Nyowo itu gelar berarti. Karena untuk memudahkan antara rakyat dengan penguasa diadakan seperti halal bihalal. Kalau istilah halal bihalal ini pernah diungkapkan juga ditulis, itu pertama kali adalah Hadratus Syekh Muassis Nahdlatul Ulama nggih niku Mbah Kiai Wahab Hasbullah. Karena negara ini pernah terjadi konflik, untuk supaya mendamaikan diadakan istilah halal bihalal. Sebenarnya di dalam ajaran Islam halal bihalal ini mboten enten, dan niku nggih tidak harus setelah hari raya, sewaktu-waktu. Jadi orang niku lek salaman ini di ngapura dosa. Kita ini karena ada secara global seperti ini kan global, mungkin lek salaman malah ruwet. Jadi mestinya orang bisa dimaafkan itu kalau ketemu musafahah. Lek mboten musafahah mboten saged. Dadi lek namung omong luputku ngapuranen niku mboten saged. Nggih kedah salaman, tapi mestine lanang dengan lanang, wedok dengan wedok. Lek lanang wedok dudu apa-apa nggih digawa mawon dadi. Artine ngoten. Dadi salaman niku lanang kalih lanang, wedok kalih wedok. Dadi niku kedah musafahah niku musyarakah ducek. Sing ngeten niku mboten sah. Dadi ma min rajulaini fayatasafahani niku cek ngeten, ducek. Dadi delamaan ro delamaan. Ngoten. Niku lagi di ngapura dosane. Lah saniki karena situasi kondisi jauh pakai ucapan, pakai nggih monggo mawon. Tapi salaman itu bukan harus setelah hari raya. Dan orang dulu pintar sekali membuat media untuk dakwah nih, termasuk maulid, termasuk rejepan, termasuk halal bihalal, termasuk niku akhirnya kan dijadikan media untuk menyampaikan ajaran-ajaran, menyampaikan kebenaran. Harapan saya kita berkumpul di sini, moga-moga saja kita ini diberi anugerah oleh Allah. Yang anugerah ini memiliki hati yang cinta kepada Allah dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga akan muncul satu karakter, satu watak, azillatin alal mu'minin, a'izzatin alal kafirin. Memiliki hati yang penuh dengan sosial nggih. Sami kalian Quran ingkang dipun waca dening sinten wau? Ustad Fuad niku. Teng mriku enten ayat ciri-ciri muttaqin itu siapa? Satu alladzina yunfikuna fis sarra'i wad-dharra. Punya kepedulian sosial yang tinggi. Baik dia dalam keadaan melarat, keadaan sugih, susah atau bunga. Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad-dharra. Umat Islam nih, sampean kalau muslim niku aja cetil ngoten. Seorang muslim itu tidak oleh cetil. Baik kebetulan kita nih punya pangkat, nggih. Fal yatasaddaq bijah. Lek duwe pangkat, kalau kita punya harta nggih fal yasaddaq. Kalau kita punya ilmu, kita punya tenaga, hendaklah kita ini jangan pelit, cetil. Sebab ciri-ciri dari muttaqin alladzina yunfikuna fis sarra wad-dharra. Yang kedua, lah niki sing rada angel, wal kadhiminal ghaidh. Memiliki satu integritas yang utuh. Enggak ada sekalipun komitmen, enggak ada sekalipun konsekuensi. Nah niki angel.
Sing ketiga ayat niku terus wal afina anin nas. Wallahu yuhibbul niku lek dimaknani letter kan gampang ngapura. Punya toleransi sosial. Sebab di sini ini ada Hindu, ada Kristen, ada ngerti. Jadi kita ini punya toleransi sosial. Yang hidup di Indonesia ini bukan hanya umat Islam, bukan hanya Kristen, bukan hanya Hindu, tapi Indonesia ini kan hidrogen Indonesia ini ernorno. Nah, maka dari itu kita ini juga harus memiliki toleransi sosial. Jadi ayat niku artinya azillatin alal mu'minin, lemah lembut, aizzatin alal kafirin, mau menyampaikan yang benar adalah benar. Yang memiliki hati yujahiduna fi sabilillah. Jadi dua ini ruhul jihad. Dan itu tidak pernah padam. Ayat niki terus wala yakhafuna laumata laib. Tidak akan berhenti, tidak akan mandek lek dilok-lokne, lek dibuli. Kalau kita dicaci maki, kita akan tetap memperjuangkan kebenaran. Kita akan tetap memperjuangkan agamanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Masih dihalang-halangi. Ayat ini kan ngomongnya yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna laumata laim. Dan seperti itu hanyalah fadlullah yu'tihi may yasha. Zalika fadlullah yu'tihi may yasha wallahu wasi'un alim. Itu hanyalah anugerah dari Allah Subhanahu. Lah saya menginginkan lantaran kita berkumpul sini akan menjadi satu sebab, satu wasilah agar kita diberi hati seperti yang dituturkan di dalam Al-Qur'anul Karim. Dan kita di sini akan dilaporkan oleh bumi ingkang panjenengan ideki ini. Bumi ini akan menceritakan peristiwa-peristiwa semacam ini. Mboten peristiwa-peristiwa semacam niki, masih peristiwa-peristiwa sing teng Baladewa. Jenengan pun ngerti Baladewa napa? Peristiwa-peristiwa lho nggih ini. Yauma idzin tuhaddisu akhbaru bi anna rabbaka awkhala yauma idzi yasturun nasu astatan liuraw a'malahu wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin. Bumi ini akan menceritakan sampean duduk di situ ngantuk ngiler pisan. Ini ceritanya oleh bumi ini. Dan itu awkhala, memang bumi ini akan bercerita tentang peristiwa-peristiwa yang dialaminya pada. Jadi awake dhewe sakniki lungguh teng mriki jam sekian itu kita akan bertemu di yaumal kiamah. Dan filmnya sampean entek aben. Filmnya enten sedaya. Tidak ada yang terselip satu pun. Wong teng mriku fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Jadi untuk supaya kita ini mendapatkan anugerah Allah, maka niat itu kita perbaiki. Niat panjenengan teko teng mriki wau ngoten. Marilah kita perbaiki awake dhewe silaturahim, kita bertemu dalam rangka untuk membicarakan tentang agama, dalam rangka untuk membicarakan tentang hal-hal yang baik. Moga-moga oleh Allah ini akan dijadikan satu sebab, satu wasilah, satu lantaran kita ini diselamatkan oleh Allah pada waktu kita naza, pada waktu kita di alam barzah, pada waktu kita di yaumal kiamah. Jenengan niku dilunkas pindah, rohnya niku pindah di alam barzah, ngalih. Dan kita tahu betapa sulitnya orang nazak niku. Muga-muga lantaran jenengan dugi mriki nazak niku diparingi gampang. Sebab nazak niku ya ora penak. Ya awake dhewe urung tau ngalami, tapi kita melihat. Dan orang nazak niku kan pamitan mesti. Jadi
Ali jukur bal maut. Orang itu kalau sudah akan mati mesti driji-driji niki pamitan. Jadi jempolan, jentian niku pamitan. Jadi innal abda la yu'ali jukur bal maut niku mesti. Alaikas salam ufarikuni wa ufarikuka ila yaumil qiyamah. Wahai jempolan, selamat berpisah. Jentian ini mesti muni ngoten. Kita berkumpul sudah lama. Mboten nate tukaran nggih. Jentian jenengan kalih jempolan mboten nate tukaran. Lah ini mesti akan mengatakan begitu. Kita akan berkumpul lagi besok di yaumul qiyamah. Ngoten. Dadi awake dhewe niki sebentar lagi kula delok jenengan wis surup-surup. Masih dipacaki ya wis ketok surup-surup. Lek wis jam 2 yang gak iso balik jam 12. Jadi ya wis jam 2 ora iso balik jam 12. Mula niku awake dhewe paling boten orang itu kula nate maos teng tafsir Khazin niku dipun dawuhaken jenengan paling boten sedina niku muni a'udzubillahis samiil alim minasyaitonir rajim niku ping 3. Lajeng maos akhire surat Hasr. Lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalin. Niku dijaga malaikat jenengan muni isuk mengki lek mati awan husnul khotimah. Niku penting. Dadi awake dhewe suatu saat niku mengki lek roh niku wis dicabut dugi delamaan yang dengkul, dugi dengkul teng udel, dugi udel teng dodo niki mandek. Teng dodo niki teng Quran dipun dawuhaken laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas sholih. Ya Allah, panjenengan balik nih roh kula. Sedilut mawon. Kula badhe sedekah. Kula badhe menjadi orang-orang yang soleh. Niku kabeh. Dadi lek empun teng mriki niku mandek. Mula niku karena awake dhewe maca lau angzalnya maca ayat-ayat Gusti Allah niku akan dibantu oleh malaikat. Akan dikawal oleh malaikat. Qalu rabbunallah tsumastaqamu mesti tatanazzalu alaihimul malaikah. Allah takhaf. Malaikat mesti muni, Allah takhaf. Semen gak usah kuatir. Semen gak usah wala tahzan. Niku teng Quran ngoten. Nah, kita yakin saja kepada Al-Qur'anul Karim. Dan awake dhewe akan meninggalkan sesuatu yang paling kita cintai, mulai anake, bojone, omahe sing rong dadi, lek golek ngoyo isuk ngajak sore, tinggal burung. Digawe rebutan anak-anake warisan. Didol sik. Lho nggih. Mula niku paling gak awake dhewe nggo duit 1000 mawon 1000 repes apa 2000 repes teng masjid, teng madrasah, pos kampling, hal yang berkaitan dengan sosial lah. Apa semen nyumbang lampu, apa banyu untuk jariah setelah kita mati. Sebab orang mati itu sudah ing kota amalu illa min salasin shadaqatin jariyah ilmin yuntafa'u bihi waladin sholihin yat'ula. Dan itu penting karena untuk diri kita sendiri, bukan orang lain. Saking kula cekapi semanten, kula nyuwun hadiah Fatihah setunggal niki wau tenggen kula niku wonten wong mati namine Bu Fanihah, Bu Hajah Fanihah. 1. Kedua sing mati rayine Gus Dur nggih mati, Bu Lili. Terus sing nomor 3 sapa kok lali. Pak Yai Ma'ruf Lirboyo. Nggih muga-muga mawon yaumul qiyamah awake dhewe saged pepanggihan malih. Sebab kekancan niku lek kula mboten namung teng donya, iso kancan itu sampai di akhirat.
Dadi kancan niku donya akhirat. Sebab kanca niku badhe nyafaati teng akhirat. Niki wis mandek ngaji neh. Kanca niku itu besok ada yang masuk surga itu katorfi, sak dhewe moto. Dadi wis sahabat-sahabat ngene. Cepete mlebu swarga ni sak dhewe moto. Enten sing kalbarki kaya kilat cepet. Enten sing karrihi kaya angin cepet. Enten sing kaajawidil khaili kaya mlayune jaran. Nah, wong-wong sing slamet niki roh kot najaune sing slamet goleki kancane. Kancane enten sing keseret-seret gak sampai teko swarga. Soale ide arep dikai jisrun niku uwat ngoten. Uwat niku ide nguwat sik bar dihisab ngamali terus masuk surga. Nah, kanca sing mlebu swarga niku goleki kancane, arafu yang kenal. Soale roh niku junudun mujannadah, bolo-bolona. Roh niku bolo-bolona. Dadi goleki kancane. Lah setelah ya Rabbana ikhwanuna. Gusti kanca kula mboten enten ini. Teng neraka kinten. Lah niki kalih Gusti Allah dikai fasilitas. Golek ana kancamu sing duwe iman sak dinar. Dadi teng mriku kata-katane min dinarin. Min dinarin fayukhrijuhu ngoten. Dadi golek ana kancamu sing ning neraka sing mati nggawa iman, imane sak dinar. Sak dinar iku duit dinar. Iman sak dinari cara enek angin rada banterno ya mek gur ngene-ngene ngoten. Lah niki sing teng donya biyen Gusti kanca kula niku yusalluna ma'ana. Nate salat bareng kula, wa yasumuna ma'ana. Nate poso bareng kula, wa ya'maluna ma'ana. Lan nate ngamal bareng kula. Jadi kula ini mulane awake dhewe kekancan niku pun namung kekancan mergo jabatan. Bukan hanya kekancan mergo jenengan gadah fasilitas apa kiai apa. Tapi kita kekancan itu karena sama-sama menegakkan kebenaran agamanya Allah Subhanahu wa taala. Niku mengke teng akhirat badhe ketemu malih. Dan mbok menawa di antara kita sekalian nek sing mlebu swarga sik dadi engko golek. Harapane ngoten. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iya. Sepindah malih niki mengke sing ngurung vaksin nggih. Niki enten vaksin booster. Vaksin mawon iki. Ora usah ndak vaksin. Vaksin mawon mboten napa-napa. Niki wonten petugas saking nggih lare ngaos kalih kepolisian nggih. Kota Madya karena manggon nang kabupaten iki gak wani mancak dinas kono. Ya ora ro. Enten. Dadi kula mengke lek ngaji mesti kula kan vaksin ngoten. Akhir vaksin booster nih lho, vaksin booster. Dadi ningke teng ngajeng niku napa teng pundi gak roh kula manggone. Niki wong pun dugi ngoten. Jenengan sing dereng vaksin mawon. Karena paling gak kita juga membantu pemerintah kan. Itu kan urusannya urusan internasional jadi pemerintah dhewe ya repot. Jadi awake dhewe vaksin mawon, vaksin. Wong vaksin mboten napa-napa. Sakjanya ya apa karo. Nggih wonten kaidah fikih. Kalau sudah hukmul hakim niku sudah yarfaul khilaf. Jadi kalau sudah keputusan otoritas tertinggi itu sebenarnya sudah menghilangkan perbedaan. Lah teng mriki otoritas tertinggi adalah pemerintah. Di dalam pemerintah ada kesehatannya, ada ulamanya, mestine ngoten. Pomo digawe ngoten niku enak jeneng. Tapi sing katakan nggih mboten. Dadi ngalah mboten. Jadi cara digawe ngoten kan penak.
kula sepindah malih sebagai mewakili jamaah putri Langgar Kulon matur nuwun sanget dumateng Pak Camat, Pak Kuramil, Pak Kapolsek, juga terutama Pak Lurah niki wau Pak Kuramil Pare nggih dugi, Pak Kapolsek Kepung nggih dugi ngoten. Niki wau mestine Pak Kasdim nggih dugi tapi enten. Nggih. Wong wau dalu teng mriki kalih Pak Kuramil, kalih Pak Kasdim, kalih Pak Kapolsek, Pak Camat. Dadi upama ngono ngoten mengke Indonesia niki kula kinten nggih guyub rukun ngoten. Dadi sepindah malih mugi-mugi awake dhewe saged berhubungan terus sampai ila yaumil kiamah ngoten nggih. Jadi sepindah malih niki saya atas nama jane padha ae penasihat napa atas nama. Jadi pengajian niki memang sudah lama dan anggotanya sekarang mungkin sudah banyak, hampir 500. Jadi mulane perlu dibentuk pengurus sehingga enek sing ngurusi. Mboten pimpinan tapi pengurus. Soalnya pimpinan teng meja mawon nggih. Tapi lek pengurus itu ngurusi terus. Jadi yang ngasek nyonyor nggih pengurus niku. Mungkin lek pimpinan niku biasanya terkait dengan meja. Mungkin lek pengurus kan mboten. Jadi cara nyapu ya biasa. Jadi jenengan kula mohon doa restu panjenengan dongaaken mugi-mugi pengurus niku diberi kehidupan yang barokah ngoten mawon. Jadi donga niku cukup Allahumma barik. Kanjeng Nabi mbiyen mari donga niku Allahumma barik. Saiki barik lana fi ulumina, barik lana fi arzakina, barik lana fi kan ngoten. Auladina barik lana fi jamaatina niku cukup Allahumma barik. Wis. Dadi niku warane Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki mangke acarane srakalan niku. Dungane lebih Fatah enek. Niki Suryae NU Sidoarjo. Wong Suryae NU Sidoarjo niki Fatah kok dugi. Kula kan dugi kok nggih dugi ngoten. Nggih lari-lari sing terbangan niki mugi-mugi didadosne lari-lari min ahlil ilmi wa ahlil khair ngoten nggih. Nggadah keturunan-keturunan sing sae-sae. Awake dhewe niki mugi-mugi ditakdir kalian Allah kan ditakdir bejo mulya slamet dunya akhirat ngoten mawon. Ala hadziniyah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Sepindah malih kula ngaturaken matur nuwun wal afu minkum wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Niki makili kabeh mawon. Lah enten hal yang mboten pas, enten suguhane napa carane lek nrimo tamu nggih. Awake dhewe niki al insan niku makhalul qata' wan nisyan. Nggih mboten enten sing sempurna ngoten. Sepindah malih wal afu minkum wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.